Wangkhei Chingga Yangba Mahak Thaktagi Wangkhei Mayumgi Wangam Sagai Tholaknaba Thong Tharamba Manipur Puwari gi Mayai Chanba Tangkaki Hogalak Patanja Amada Saknairaba Thodang Lawkhiba Mioi Amani Mahak Wangam Ning Thauza Yekki Ning Themcha Salaida Pokhiba Masagi Hak Nataba Ning Thau Phambalbo Mapoki Ning Thau Oibagi Hak Siloina Raklaba Natraga Hakasi Laiba Mishak Tiduna Ning Thau Phambal Pithokiba Masagi Waijaba Thadokhiba Amasung Mioibagi Achauram Kabagi Wakalbu Thadoktuna Kathokpagi Awang Bathak the Lepkiba Mishak Mioi Amani Wangkhei Chingga Yangba Maitegi Mabungo Nongda Lairen Pakhang Badagi Horaga Samtharakliba Maitai Ning Thaurongi Kuntra Taret Suba Maitai Ning Thau Koimom Laiming Naba Charai Rongbana Angom Ning Thau Kausembi Chanu Nongbalon Lenthoi Ngambi Panaduna Pokpa Maidingo Thangwai Ning Thauba Kyambagi Manawe Bungo Sanungba Lalum Khongba Wangkhei Rakpana Mahaki Taloi Atombi Laichon Lakpa Tolon Khomba Chanu Tarung Ngambi Panaduna Pokpa Machanu Pa Ahanne Mahakna Nausem Chanu Panaduna Mazai Bungo Sana Yangno Yaskul Lakpa Pokhi Wangkhei Chingga Yangba Mahaki Koloi Minglena Mahaki Yumda Leitapam Mayum Inkol Liklam Takliba Mishakni Haibadi Chingga Chingdum na Konba Chingga Sathauram Pisum Saturam da Panbani Paliba Ning Thaugi Sagaiga Naknaba Mari Lainabana Salangi Safalan Fa Sadan Landana Chingbagi Mahi Masingda Mikok Thongba Tamlakliba Matamdugi Mahi Masingdo Ningthina Sijinaba Ngamba Mioini Hairiba Wafam Singasi Mahaki Punsigi Paring da Tarakliba Thodok Wathok Singna Udlibani Maitravaki Lengak Longi Puwari da Maidingu Nongda Lairen Pakhang Badagi Hakteng Naba I Marigi Machanupa Hangi Paring da Samtharakliba Maitai Ning Thaugi Sagayasi Maidingu Kyambagi Mazai Bungo Sing Maidingu Koiremba Amasung Maidingu Lam Kyambana Ahan Naha Kaina Palaga Maidingu Lam Kyambagi Machanupa Ani Maidingu Nongin Phaba Amasung Machanupa Ahan Maidingu Kabombana Palaba Matungda Mahaki Machanupa Maidingu Tangjambana Pankhiba Sidagi Loikre Makhoigi Macha Masu Laikhidre Sadanauda Khamkhre Matam Maduda Leipakpo Ningthauna Panba Pamba Amasung Ningthau Panba Leipak Haibaduda Leiba Pamba Matamdugi Leipak Miyam Oibanina Ningthaugi Sagai Mutuna Ningthau Leitrabadi Natraga Pandrabadi Sadanauda Mutlaba Ningthau Sagai Dugi Naknaba Nupagi I Marida Leiba Marimata Oiba Mishakama Mahaki Matik Mathauna na Yumpham Oiraga Kwai Tara Macha Singna Ningthau Oinaba Khanba Amasung Hapatabani Maram asina Maidingo Kyambagi Manawi Bungo Sanong Balalum Khombagi Macha Singdagi Ningthau Khanbagi Wafam Masi Yanaduna Matik Mathauna Amasung Ahan Nahagi Yumpham Singda Midyeng Thamduna Wangkhei Rakpa Sanong Balalum Khombagi Taloi Ahan Angom Chanu Hausong Ngambigi Ani Suba Macha Korau Nungthil Chaiba Natraga Kainau Chalambabo Maitai Ningthau Hapki Maidingo Kainau Chalambana Kristapta Lising Amaga Chamnga Nifu Mangada Ningthau Phambal Kaki Matam Madugi Kangleipak ki Lengak Londa Paliba Ningthau Singa Yamna Naknaba Amasung Khutkan Panganna Leiribasi Angom Yek Amasung Salaini Angom Singi Ningthau Singa Maitai Ningthau Singa Mamangi Matamdagi Hauna Charau Morongna Duna Amuksu Mateng Pangna Amuksu Amaga Yengthina Onataina Panminarakhi Mamangi Chahi Yangkhei Humpuromgi Manungi Matamda Angom Singna Sothakibasi Angau Panba Loijang Ambagi Matam Sini Adubu Angau Panba Kyambana Mapan Loijang Ambagi Matamda Maitai Ningthau Macha Singa Sathok Lanthok Naduna Angom Singbo Maitai Ningthau Macha Singna Takpa Makhei Kristapta Lising Amaga Chamnga Tarada Hatkibadu Mabai Bungo Angau Panba Pansangambana
ningthau machasinga yanaba puraktuna taisinbadagi khutkan panganba hengalaktuna haina humna Maitrabakta palame. Mahakna maidingu lam kiambana thupkrabada maidingu sigi ani subi taloi khayoiron chaning phabiga hairang lonja chaminna ongnabadagi leimaren chakha tangkhul ngambina pokpa maidingu cha kabombabu namthaduna chaning phabina pokpa maidingu cha nongin phababu maitai ningthau wehankhi. Asumna maning tauna tauningbata tauba kiamba sina urek sek haibadi urok matugi kokta thetpa leiteng chinbada cha sangba haibadi angangba machugi khoiruga chaga yanaraga lakpa asi chillaga khayoiron chaning phabigi manakta laklami. Maduda khayoiron chaning phabina cha sangba urek sek machu angangbadi angomna chingadaba natte ningthaujana chingadabani hairubadagi angau panba kiambana sawbagi loton kakhirame. Mahakna khayoiron siga mahaki machanu pachahi 18 da ngairiba nongin phaba siga khudakta hatokhe. Aduga maitai ningthaugi khubamdi chakha tangkhun ngambina pokpa machanu pa kabommana phangkhi. Matam maduda khutkan panganba henkhibana maidingo kabombana angau pamba kiambada karisu tauba ngamkhide. Maram maduna mahak maidingo kabombagi haktaktu loiba phawbadi angomgi ningthau oiduna adumak leikhi. Maidingo kabombana Kristapta 1992 masagi sahi 13 da ningthau phambalda sahi 19 palamlaga nonga khrabada mazai bungo tangjambana ningthau phambal karame. Hairiba numit asida angau panba kiambana angom ningthaugi pham thadokhi amasung machanupa langloi ngambada angom ningthaugi phambal piduna machanupa sina angom ningthau oikhi. Aduga maidingu tangjambagi haktakka sida maidingu kabomba leikhidabagi mathau mangam pangthokpa sida mi kharana ningai sangdanarakpagi wahaudagi angau panba langloi ngamba chenaba thodokka mathokhi. Thodokka sidagi hana sunabagi maramda angom ningthauda maral sikhiba male. Adubu maidingu tangjamba sina punsi telakpana Kristapta 1995 da masagi sahi 18 khaktada nonga khibadagi wasi manamanin naiba yadana tuminna yaisinduna lenkhi. Maramdi matam masida palakpa ningthaugi sagai nataigi sada nauda khamkhibana anauba ningthau ama khanbagi mathau taraklami. Hairiba ningthau khanbagi lamdang asida angom ningona pokpa maidingu sa sanongba lalum khombagi ani suba hingliba machanupa chalambabu khanba sida angau panba langloi ngambigi khut chauna yaukibagum tawi. Maram asina maitai leibakki miyamna angom ningthaubo amuk khanna ahi apa sabagi maral sirakpagum tawi. Hanana mamangaida maral sikhibagi tharum koktringai amasung molom tauba loidringai asida maral amuksu sijilakpa sida angau panba langloi ngamba amasung angom yimi pumnamak sawbagi ngamkhai leramde. Angau panba amasung mahaki mi singna lana haunabagi tanja lomduna amasung phibam semduna leirami. Maram asina angom ningthau langloi ngamba Kristapta 1995 da mabai bungo kiambana nonga khibagi mathau mangam loiraba matungda pukningda puriba tharum warumgi maisa adu hengalaktuna silliba saraugi khujil thorang aduda mityeng thamlaklame. Aduga khudong chaba tanjadu lakladuna Kristapta 1995 da phongna lan hoduna lanjang laklame. Adubo section hodaba mikup kharadagi angom ningthau langloi ngambado lanjang lakpa aduda yeknaba singna hatkhirame. Maitai ningthaugi lanmina angom singbo tana tanaduna hatpana makhun maran pumnamak pumtak taklame. Aduga angau panba lan hangambagi machanupa tusen ngamba mapagi mahut sinduna Kristapta 1950 da angau panbagi phambal kakhi. Adubu mahaksu mapagi lalhau aduda saruk yarubagi dabak mahakna phambal kaba chahi adumaktada maitai ningthem chagi lanmi singna hatkirame. Maram maduna manau nupa lalum ngamba omana angau panba oina
ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1950 ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯏꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯊꯔꯨꯝ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯉꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯁꯤꯜꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯣꯂꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯋꯥꯔꯨꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯈꯛ ꯐꯪꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯔꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯣꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟ ꯉꯝꯕ ꯑꯉꯧ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯥꯂꯨꯝ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯣꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1954 ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏ ꯅꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 19 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯊꯪꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1957 ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯪꯋꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ಮಿಚಂದ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥ ꯇꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯆꯥ ꯊꯪꯋꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯈꯩꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯌꯧꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯃꯁꯛ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯂꯨꯝ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯣꯃꯥꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯊꯤꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯉꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯌꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯌꯦꯛꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯂꯨꯣꯡ ꯈꯨꯌꯣꯟꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯇꯩ ꯌꯦꯛꯂꯨꯞꯆꯥꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯂꯩꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1962 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯦꯛꯂꯨꯞ ꯁꯂꯥꯏ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯣꯝꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯨꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯀꯔꯦꯡ ꯁꯪ ꯐꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯄꯨ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯟꯍꯪ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯄꯨ ꯁꯤꯂꯣꯟ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯨꯕꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯗꯤ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ
Makoina mamangayda tawbagumna lengaklongi paramsingda tengbangduna lengak paihankrasi amasung ningthau oihankrasi haina lepnare. Angomgi lusingbasingna Maitrabakpu lengak wayen thauda tawba ngamlaktraduna Maitai ningthaugi sagai macha amada lepaksina thokrasi haina lepnaraba matungda makoina Maitai ningthaugi sagaida matik mapa chaba mathauna marausing leiba amasung tawba ngamba misak kana leibage haina khanaki maduda makoina maidingo chalambagi manao ibungo ani Chingga Yangba amasung puran thaba pumingnaba leiri haibasi khanglakhi aduna makoina Wangkhei Chingga Yangbagi manakta laktuna mahakki mafamda Kristapta 1963 gi anganba matamda Maitai leibaki lengak wayan thauda sinarakhi amasung mahakna Maitrabakki ningthau oiduna palo makhoi angomgi kangbu na mateng khudingmak pangani haiduna nongban kareng sangphaba amasung lan hangambana leipak polum tharakhi Wangkhei Chingga Yangbana mapa mapusingna thamlamba maran mathum oiraba Maitrabak magi matamdugi mamangda chahi 1950 romgi sanglaba matambo maki mapa mapu lai oikhrabasing amasung ikui dringai matamda mayambung sing amadi masai bungo amana leipak thauda puramba Maitrabak ngakpagi thaudang thaugai amasung sinthado angom singi makhutta sum leihaningdaduna sinariba lengak thauda dudi laure adubo mabukningdadi mahakna madu karigidamak amasung kanagidamak lauribano haibadudi pumduna thamli angomgi lusingbasingna chahi ahum phana kanna honaduna so lengak wayen thauda chathabada sinthong silam isa sadabagum tawriba Maitrabak ngakpagi thaudang sing Wangkhei Chingga Yangbada sinaramlaga masa komna nungaiba phangladuna magi mayumda hanakre hairiba matam masida angau panba lalum khomba oma angom ningthaugi phambaldagi kumkhre makoi angom singi marakta angomgi phambal kanana phanggadage haibadugi mathang manau kaidana angau panba khankhrabaso matam masidadi wafam asi Maitrabakki lengak po ina thabak puriba Wangkhei Chingga Yangbagi mafamdadi yauhandribani adubo Wangkhei Chingga Yangbana nongban kareng sangphabana angau panba oire haibadi khanglabani Wangkhei Chingga Yangbana angom ningthau kareng sangphabana chingba angomgi lusingbasingna sinaramba Maitrabak lengakpagi thauda dudi lahore mahakki pokminnaba manau puran thaba pungmingnaba amasung atei makhoigi khut oibasing nungaire Wangkhei Chingga Yangbana oirei Maitai lebakki ningthau oiragani haina haraunare aduga hanana Maitai ningthaugi lengak wayen thaudada thaudang loramba thaugai puramba angam mathausing akan ayangsing amasung yaitong khamdongbasingsu Wangkhei Chingga Yangbagi manakta laktuna Chingga maramdamda tilare afafata khanabada saruk yarare matam maduda makoina Wangkhei Chingga Yangbagi puksel amasung pukninggi wa khangkhre Wangkhei Chingga Yangbana thamoinungda puriba wakhalde mahakna mapa mapusingna thambiramba poirei ningthaugi sagaigi chada nauda khamkhiduna mahakki imung manung oiba mayambongbo leipak miyamna ningthau haptuna palakhiba mayambung chalambagi leipakne amasung ningthau phambalne mayambungna nonggakhrabanina leipak asida leiriba mayambung ibungogi macha ibungo adugidamakta mahakna mahut sinduna leipak sigi lengakpagi thaudang lauribani mahak ningthau natte ningthaugi mahut sinba thau pubani haibasini Wangkhei Chingga Yangbagi wakhalon asida mamangi matamda leipak thaugai puramba angam mathausing ngaktaba ngamlamde mahak Maitrabakki ningthau natte amasung poirei Maitrabakki ningthau phambalda mahakki hak leite ningthau phambal asida hak leiriba mioi amasung ningthau oigadabo misaksi poirei Maitrabakki leipak miyamna Kristapta 1995 da ningthau khanduna ningthau hapkhiba mayambung chalambagi masasing khaktane makhoigi maraktasu leimaren na pokpa machanupa ahan thangwai ningthau kyambana athoibani
Mapari Thangwai Ningthau Kyambasi Angom Ningol Lerangbi Wathoktage Kristapta Lising Amaga Chamnga Wangkhei Mapandagi Saklot Khibani Mahakna Lot Kraba Matungda Angom Singna Lana Horaktuna Maitai Konong Saikhai Amukka Hena Chasinna Lot Khibani Mahakna Sikhina Khibagi Pau Amatta Taba Leitre Amasung Masina Taklibadi Mahak Hingli Poirei Maitrabaki Machi Yamada Mahak Lotuna Leiri Mahak Pu Pangnaba Thidaba Yade Mahak Kaktani Poirei Ningthau Pambal Thakta Thangalaga Leiriba Miyamna Tengbangduna Poirei Lepak Ngakadabani Haina Haikirami Hairiba Wangkhei Chingga Yangbagi Koloi Pukmen Paumena Sida Poirei Maitrabaki Miyam Punamakna Maidingu Chalambagi Mazai Bungo Thangwai Ningthau Kyambabu Thiba Horaklami Athibana Tasengna Thiraklabada Arotpana Phanana Thaidunasu Kuina Lot Pangamde Wangkhei Chingga Yangba Amasung Mahaki Misingna Tha Amani Changna Thangwai Ningthau Kyambabu Thiraklabada Hairiba Maidingu Chalambagi Mazai Bungo Asi Nambongi Kabo Waksingda Leire Haibagi Pau Phangbangamki Maram Masidagi Maidingu Chalambagi Mazai Bungo Asibu Nambol Kabo Waksingda Panba Thangwai Ningthau Kyamba Haina Mingthone Kabo Waksingda Leire Haibasi Tabadagi Mafam Maduda Laktuna Mazai Bungo Guna Kirami Mazai Bungona Ahanbadadi Ningthau Pambalga Mari Lainana Mahakpu Manghange Lakpani Haibasigi Wakalonda Lautup Laukoiduna Lotuna Wangkhei Chingga Yangbana Lakliba Sigi Maram Chekshinna Kupna Yengduna Leiki Adubu Wangkhei Chingga Yangbagi Puksel Tinglaba Wakalon Galoinana Maitrabaki Ningthau Pambal Sinaba Lakpani Haibasi Kanglakpada Masama Tomta Ikaijaki Miyamgi Damakta Awaba Kangba Makai Kangduna Wazarabasu Masagi Hak Natabada Ahiyapa Saduna Natraga Namma Haduna Miyamgi Hak Matpa Pamdraba Chingga Yangbagi Puksel Mataduda Ikairabasu Ikaina Maidingucha Thangwai Ningthau Kyamba Chinglo Sathong Uttabangam Kide Maidingucha Sina Wangkhei Chingga Yangbagi Mapamda Masak Utuna Unaba Laklaba Matam Masida Wangkhei Chingga Yangbana Masagi Matau Ubada Puksel Tingbagaloinana Angom Singna Lengak Lon Sinaramba Amasung Makoigi Waklongi Maramda Wari Wakhong Suna Pau Taklame Aduga Mahakna Mahakti Maitai Ningthaugi Pambalda Mahaki Hak Leite Hak Leiribadi Mayambung Maidingu Chalamba Amasung Mahaki Masasing Kaktani Haibadu Sandokna Taklame Maramasina Mahak Masada Hak Leitraba Angom Singa Sinaramba Poirei Maitrabakpo Lengak Wayen Thaudabagi Polum Madu Phangpham Thokpa Hak Leiraba Mayambung Ibungo Kainau Chalambagi Masanu Paduda Launa Navasinarame Matam Masida Amasung Thaudawasida Masabu Hatpi Kigani Haibagi Kibana Lot Luraba Maidingucha Thangwai Ningthau Kyambana Ngakpagi Pankhei Leramde Adubo Mahakna Wangkhei Chingga Yangbada Mangonda Ningthau Pambal Sinarakliba Khudol Maitrabaki Ningthau Oiba Haiba Sidi Laudaba Ngamlamde Maramde Hairiba Thaugai Amasung Thaudang Asi Maitai Ningthau Macha Ama Oirubagi Laman Tonduna Leiraba Thaudangne Adubo Miyamgi Tengbang Amasung Nungsiba Yaudanadi Ningthau Macha Amatana Leipaki Ningthau Oibagi Thabaksi Tauba Ngamde Maramasina Mahakna Makhuragi Mateng Nizarame Amasung Chingga Yangbana Apokpa Masa Saktuna Langolakhiba Maidingucha Thangwai Ningthau Kyambana Makhura Chingga Yangbabu Ikai Khumnakhi Maidingu Thangwai Ningthau Kyambana Wangkhei Chingga Yangbana Pukhalakliba Wafam Masi Yarabadagi Nambol Kabo Waksingi Lamdamdagi Wangkhei Chingga Yangbagi Matung Induna Chatkirame Wangkhei Chingga Yangbana Matamdugi Maitrabakta Khutkan Pangalliba Angom Kuman Luwangna Chingba Yekki Miyoi Singbo Tensin Taisin Naraga Mazaibungo Thangwai Ningthau Kyambabu Maitai Ningthau Hapki Thangwai Ningthau Kyambana Nambol Kabo Waksingdagi Laklaga Makhura Wangkhei Chingga Yangbagi Maramdam Maram Makhai Lamdam Amada Konung Semduna Ningthau Oiduna Kristapta Lising Amaga Chamnga Humpuni Thoidagi Panki Mahakna
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1583ꯗ ꯀꯕꯣꯒꯤ ꯃꯨꯡꯈꯣꯡ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯉꯝꯕ ꯂꯣꯟꯊꯩ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯧꯒꯩ ꯀꯣꯠ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯊꯩꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯡꯁꯥꯡꯒꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯅꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡꯕꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯔꯤꯡꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯇꯪꯖꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯐꯝꯕ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯀꯤ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯄꯨ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯄꯨ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫